Despues di nos raportahe riba e asuntu di kachó riba kaya i e guera ku tin entre kunukero i fundashonnan, kual bo por mira riba nos wèpsait djispahari dòt kòm, nos ker a sigui ku un segundo parti pa toka e asuntu di pushi riba kaya i si esaki lo por a asta ta mas grandi ku esun di kachó. Ku tin hopi pushi na Aruba, tin mas di 7000 pushi riba kaya. Hopi hende lokal ta ansha, nan ta yega Tres Trapi, Boca Catalina, e sea turtles nan, e beach, oh hopi hende, drukte. Pero ki bo ta bai haya ei banda mane skina? Kriamentu di pushi. E areanan banda e kosta ta gewoon einan ta normal ku hendenan ta bai tira pushi i kachó einan. Pakiko? Pasobra anochi ta skur, no hende no ta wak nan, nan ta tira nan einan. Anto yora, si, anto yora e fundashonnan, kiko e fundashonnan ta hasi? Nos ta haña melding ku ora nan ta Meld di biaha na nos, anto yori nos no por tuma tur e pushi nei. Anto yori e fundashonnan ta gewoon bai pone baki, anto zòrg pa stelisá nan, duna nan awa i kuminda. Bo ta yega bou dje matikwí, bon ta bai haña un par. Bon ta bai un lagadisha bou nan, no, ban kria pushi. Kas nos no tin pa nan. I ami ta bisa ken ami ta pa mata un bestia. Ke men, i ora ei esei teinan nos por yuda. Mi ta bai menshoná departamentonan, Dienst Natuur en Milieu. Tur fundashon di naturalesa, flora i fauna, a grita, no, stop di grita, stop unethical, immoral practices. E pregunta hopi biaha ta bin dilanti si e tipo di fundashonnan ku ta trata ku kachó i pushi ta eigenlik hasiendo algu di bèrdat òf ta simplemente rekoudá hopi plaka ku ta duna nan e chèns di probechá pa biba luhoso i biaha rònt mundu. E promé ku tur kos, ami tin mi trabou, mi tin 22 aña Trahando ku mi trabou, mi kasá tambe. Anos a traha e katio aki ku mi yunan. Ku ta strika plaka no ta bèrdat. Mi kier mene mi por ofresé pa nan bin wak e bukinan di rèkòrtnan. Mi kier pa nan bin un siman anto volunteer mane e voluntarionan aki pasobra e no ta fásil. Ku e tin solushon? Sí. Ku mi a kumsa nuebe aña pasá e ta ta pió. Ku awor aki mi ta wak kambio? Sí. Pero nos mester sigui eduká nos hendenan. E lugá aki eigenlijk ta ta mi yu hòmbernan play room, game, TV room. A bai Hulanda, anto el a bira cat room. Aki nada mas tantu nos tin e specialnan, bo ta wak wancho, nan a kòrta su orea. E saya ku un wowo, nan a stak'é ku un tak. E pushi ki nan a batiele ku un bat, anto su pia wak kon el a keda. Sterilisacion ta tuma mas tempo cu un manera mas radical manera kill cage. Ta berdad, e ta tuma mas tempo, nos tin cu nos tin cu admiti esey, ta berdad. E ta bay tuma su tempo, pero in the long run e ta e unico solucion, e ta un solucion humano. Criamento di pushi na gran escala, tur hende sa esquina ei, tur hende ai tutu, no e no ta tutu, bo ta cabando ke mesun coco bo ta kehando, bo ta un terorista riba nos flora y fauna, Aruba esunnan cu bay scol, pasobra parse cu hopi hende no bay scol ni na universidad, mi ta coy nan doctoral mi, mi ta asina aki, kibra mi ta kibr'e. Venena bestia echt echt no ta e solucion, mi ta comprende cu hendenan kier un quick fix, Pero e no ta traha asina, e no ta traha asina. Na unda bo ta mata e bestianan, ta ontstaat un vacuum, ta bin mas bestia aden. Wak, e kuenta di naturalesa mi ta komprondé ful, pasobra manera mi a splika bo biaha pasá, mi mes ta bini, mi ta nieta di un kunukero ke men mi sa, mi a lanta ku karné, kabrito, ku tur sort di bestia ke asina, i dor di esei eigenlik mi ta stima bestia. Nos naturalesa ta hasi. Ban pone asina, E piská chikito e tribon ta bin kome. E tribon e orka ta bin kome. Ke men asina nan ta biba kesina. Den geschiedenis nos ta trese trekvogels. Kada temporada di winter trekvogels ta bin. E bubinan tin ku brui asta riba e baranka nei. Pero si bo ta kria pushi, e ta konosí International Nature Conservation. Mi ke men, come on. Les mi tin ku duna, no, ku no kero kria doi bestia mi ta. Nos ta bezig ta bringando otro. En bes di nos sinta komo adulto, nos tur huntu ban buska un solushon kon nos ta bai hasi ku e kabritonan. Si anos komo fundashon mester yuda e kunukeronan pa sera transhi òf pa hasi un chat group unda ku nos sa ku tin hopi kachó ku nos por yuda e bandanan, bo sa manera nos por hasi esei. Pero e ta prohibí, e ta konosí. Domestic dogs, domestic cats, number one threat for extinction di bo local endemic birds. Ey, flora y fauna, tur ta caba. Nos mester stop di bringa otro, anto yuda un yuda otro, paso bringando otro riba Facebook tur caminda e co ta bira mahos. Skuchando tur banda di e medaya nos ta konkluí ku ainda falta hopi pa hasi den eduká nos hendenan i mas ku tur kos pa tin bon komunikashon i komprendimentu pa asina por kuminsá bini ku solushon huntu na bienestar di e bestianan i nos komunidat kompleto. Ami ta Efraim Odor. Djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.